ГӀумрудул къояца къолъи кабидал, къулуге зоноде, зулмуги гьабун. Къварилъи бикьизе хьолбохъ ратичӀел, рачӀунге хабаде хъубал ракӀалгун. Къалъараб гӀужалда цоцазда рихьизеги рихьуларел, цоцаца цӀехезеги цӀехоларел диналъул вацалгун яцал, бищун цебе дидасанги хадуб цогидасанги абулел рагӀулел рагӀаби руго. Жакъа къайтӀа кколаро, вац, вачӀине. Метерс къоялъ саналъи ккун букӀунаро, гьелдаго релълъарал гӀузрабиги рачунаго гӀумруги къокъуна. Амма кутакалда гӀажаиблъи, инсан хванани, тухумалъул бищун кӀудияб хӀакимлъуда гӀодокӀарчиясда кӀола лъабго къоялъ тазияталда вачӀине. Гьединго саналъи кколаресул саналъиги ккола, бажари гьечӀесул бажариги букӀуна. Щиб гьабизе, гьеб гьоболлъи буго хӀажатаб гуреб гьоболлъи. Хун хадуб инсанасул рокьузе рокьи бикьичӀого, бикьизе бокьараца чӀаго рукӀараго, рухӀазалъун бикье цоцазе рокьи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, чӀаго рукӀаго цоцаца цӀехезе-цӀехезе, цоцазулъ махӀаббатги бачӀинабизе, гьединго бокьун буго абизе. Къойилго дун какун, чӀухӀун кӀалъарал, рачӀунге хабаде хвелал гьаризе. Къварилъи дир ккедал, берда рихьичӀел, рихьдае гӀодоге гӀадан велъизе.